дона, Дала мукъалахь дона, Делан дуьхьа дона, вай дона, къоман дуьхьа дона, вай кегийрхойн дуьхьа дона, Дала мукъалахь дӀаболор бу вай дона. ДӀаболабале дона, хӀара гӀуллакх девзаш доцучарна дона, кегийрхошна а довзийта лаьа дона, хӀара майда дона, вай ма хаьара дона. ТӀаккха хӀокху Тевзанахь волу тхан юьртахо дона, тхан хӀокху дона, Расул да, Исраил ваха, Дала декъала войла, и санна беллачарна массарна Дала къинхетам бойла. ХӀара болх дӀа а болийна дона, юьртахь дона, иштта болх дӀа а болийна, дика атта баьккхинчу дона, рицкъ дона, Делан эхартахь дӀавахана и дона, Дала декъала войла дона и да. ТӀаккха цуьнан хӀара болийна болу болх тӀаьхьа дӀакхоьхьуш дона, хӀокху цу уллехь лаьтташ волу дона, цуьнан кӀант Исраил Расул ву, хӀара я майдан цӀе оха дона, сийна дона, тхуна юьртахь дона, хӀокху спортехь хилла ца Ӏаш, захарехь тхуна юьртахь массо а ярташкахь санна шайн къонахий хилла, и тхуна оьшуш вара и дона. Далла дукха а везна, и дӀавахана, цуьнан цӀарах юхара майда хӀокху тӀехь беш болу белхаш ду хӀора Расула а, цуьнан улле долу накъосташа дӀакхоьхьуш ду Дала мукъалахь дона. Хьалха масийтта, цхьа диъ-пхиъ шо хьалха дона, и болх дона беш бара хӀара дона, хӀокху тӀехь белхаш беш ду. Саца а, сеца а, кхидӀа болх бийр бу аьлла дона, оцу хьолан тӀе даьлла хьадаьхкина ду аса, довзуьйтуш ду, хай вуьйр аьлла. ТӀаккха Дала мукъалахь дона, хӀара дона, турнир дона, шин группехь екъна а ю, А, Е, Б аьлла. ТӀаккха хьалхара командаш, ши шолгӀа командаш аьлла дона. Тахана дона, вай хьеший дона, хӀун баьхкина дона. ТӀаккха